Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po kay katamungan. Ing magmisa tamo po, Irreverendo Padre Mark Anthony Torre Carrion. May papanupaya kayo at may papamatawad. Kapilan man at inyang paginakit, ing ninuman king aliwa, magari ka ring supusuyo ing kapayapan ng Kristo. Kilaginingib pa ang puning anak, ang puning Espiritu Santo, Amen. ingino manatili kayo, At keka antimurin, maya payabag po kayungan, maya payabak mo rin. kakaluguran kong kapatad, si Shantala pa din kakatamong kasalanan, lalong-lalo na ding penanit na meging makasaralita mo king biye. Bang maging karapat dapat na magmasusi, karing banal a misteryo. Ikang miligtas karing manalig ka Ginoo pagkalulo, Ginoo pakalulu, ikang panaligan ming sumawop kaya kaming makatuklas king makipot tapaspul Kristo pagkalulo. Kristo pakalulu, Ikang mitmong katuliran king pamanibala mo Ginoo pagkalulo. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alanganga Amen. manalangin tamo. O paming mayupaya, katmuan mo kami king Espiritu, ning pamananastas king katatuan at king kapayapan, abalo misana king mabilog ming puso, ing kekang ikatula at king pamitambayan, daptan ing agyumiban, ato paraning kekang gaburian. Itinganadwan making kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king kadwarang libro ding ari. Ingari ning Assyria, peparalayang sulat kangaring Hezekiah na ning Huda, pansabya na Itikea. Sinabi na keka ning Diyos, ake kayong panaligan, king kayo manabo karinggamat ko, dapot kasapailin lang kaniti. Mekad abalitan mo na nung nano ing daraptanan ning ari ning Assyria, karing bansa Abiryanang lasakan, isipan mo galang king miligtas ka. Kinuha ni ngaring Hezekiah ing sulat karing tubod at binasanin, kay bat mintaya king templo ning Ginoo, binili ne ing sulat king harapanan ning Ginoo, at nganang menalangin. O Ginong Diyos ning Israel, ang makaluklok king trono, baboda ring kerubin, ikang bukod ing Diyos sa sasakop karing sablang kayarian. Ika ing lina lang king yato at king banwa. Ngeni Ginoo, pakiramdaman mo kami sana at lawan mo ing mga palyari kaya kami. Pakiramdaman mo, O Diyos, amabye, ing sablang kalapastanganan asasabyan na kaya kang Senakirib. Ikamingan Ginoo, balumi king ding-ari ning Assyria, ilang minyintang karing dakal abansa, at likwanda lang makatiwangwang ding labwad, at minyilab karing karelang Diyos ay naman tune Diyos, nune larawan lamang gewa daring gamat ding tao, king dutong at king bato. Ngeni, o ginungkya kaming Diyos, iligtas mo kami karing tao Assyria, ban akilala da ring sablang bansa, king ikamang bukod ing Diyos. Kanita peparalayang mensahi Isayas, king haring Hezekiah, sasabyana ing pakibat na ning Ginoo tungkol king panalangin na ningari, nga nang sinabi ning Ginoo, Senakirib, kailiana ka ning siyudad ning Jerusalem, at pisunusuno na ka. Mikataw king Jerusalem at king bundok ning Sion, uli daring mitagan pablasang iti ing burinang mapalyari ning Ginoo. Itiya naman ing sinabi na ning Ginoo tungkol king ari ning Assyria, eneluban iting siyudad
ni makabugnos agyang metong mong paslo, alang sundalos ang pakakalasag ang makalapit kaniting syudad, at alang makagawang kambilan ang pangakubkub kaniti. Magbalik yaking mismong dalan ay ibatana, at ebitas ang aluban iting syudad. Ako ing Ginoo, ing migsalita, ipagluwalo ke at ingatan iting syudad, para king sarili kong dangalan, at uli na ning pangakong binyeko king talasuyo kong i David. King beng ita, mintaya king kampo daring tao Assyria, ing meto ngayang hel ning Ginoo, at mekamateyang dinalan 85,000 sundalos. Itang kabukasan na yabak amaranon, inyang migising laring memalen, ikit dalang pakapase, metelangan. Kanita isenakirib, ingarining Assyria, minatrasya at migbalikya king Ninive. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. In Diyos, yung magluwalo, kin syudad na kapilanman. In Diyos yang magluwalo king syudad na kapilanman. In Ginoo, sakdalyang dangalan, in karapat dapat siyang purian. Karin keta kayang syudad, ketang bundok ng banal, in bundok ng Diyos ya in Sion, matas ya at masanting lalawan. In Diyos yang magluwalo king syudad na kapilanman. Ya in syudad abandining aring marangal, ababietula ke metong sikluban. Busal ding kayang pader, in Diyos kayang pisyag, king ligtas ya ing ninumpaman. In Diyos yang magluwalo king syudad na kapilanman. O Diyos, kilob ning banal mong templo, kaya kaming pibule-bulayan, imaragul alugod mo. Nuka rin man pupuryanda ka rin tao, at pakibatan king mabilog gayato, mi mong katuliran, impamanibala mo. In Diyos yang magluwalo king syudad na kapilanman. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing amano mo, antiyang sulo, ang mamantabi, king pamaglakad ko, at salayang saslag, king kakong daklat. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili ke kayo, At keka ang timurin, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, eyo babiye karing aso ing sagradong bage, uling dalusungan da kayut, pangetan deti, kay bat. At eyo layug sering perlas, karing babi, uling damusakan dalang mistulareti. Daptan nyo karing aliwa, ing buriyong daptan, da naman ke kayo, itiyo ing kabaldugan ing batas, at ing sablang turu ring propeta. Lungob kayo kim pasbul a makipot, uling maluwalas ing pasbul at malapad yung dalan apapunta king kasiran, at ya ing daralanan daring dakal. Dapot makipot yung pasbul at makitid yung dalan apapunta king biye, at karitak daring makatuklas kaniti. Kapatading mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po, good morning kay kayungan. King kakatamo pong dimdam, ebanghelyo is a
further explanation ning yuyutos na kaya katamo ning Dios na luguran niya at luguran la ring kaparatamong tao. And if we will better understand it, makananong pamibiye-biye ing pagnasana ning Dios kaya katamo. Yapin po kano ing biye wherein it is other-centered. Ne? Nanumburi ng sabihan that your priority in life, though you have your needs, you have your wants, you have your desires, parati la pong makauna ding aliwa. Sabi na po, ingkakatamo po kanong kasalpantayanan, it's a kasalpantayanan nung nuka rin itambala mo, bisa tamong parating manasakit. Ne? Pero, tutupin naman po, minsan ding aliwa, deboring lusungan ing kasalpantayanan tamong Kristyanismo. Bakit? Uling ingisipan da, ne? Puros na mo sakit, puros na mo masakit, king biye. Pero yung tutunan yan kakaluguran kong kapatid, this is the only way, ne? Nung no ka rin keni kano milub king pasbul palub king biye. The real life that God wants for all of us, though it's hard and challenging, it is, at in the end, rewarding. Ne? Lalong-lalo na po, ing kakatamo pong pamangawang mayap. We heard in our gospel what we call the golden rule. Ne? Dimdam tamo po king kakatamong ebanghelyo. Daptan nyo karing aliwa, ing buri yung daptan da naman kaya kayo, iti yung kabaldugan ning batas at ing sablang turo ring propeta. Po saguli, ing gawang mayap kareng aliwa. Po saguli, ing makagawang mayap kareng kaparatamong tao. Baluta naman po, not everyone can appreciate what you do, especially even it is good. Pero yung kapag nasana kaya katamo ning Diyos, Kenny, yapin po ing maging bunga ning kaya kang gawan. Do masakit ya, pero uling tenam mo ing mayap. Along the way, mekad, may paakakit ing maging resulta na. But in the end, nung intena mo mayap ya, ing maging bunga na niti, mayap ya mo rin. Ay niya, sa alapong lugi, potang inuna talareng kaya pandareng aliwa. Alang masambot kaya katamo, nung ing itanam mo kareng balang metong kingyato ngay ti kayapan, agyang most of the time it is unappreciated, nababalikdan ing kaya pa nagewa mo, asahan mo, ing biye amiras keka, mayap. That is what God desires for all of us. Though the road in our life here on earth is quite challenging, it's not easy, sometimes uncomfortable, do not be hesitant to do good, especially to others. Do not be hesitant to prioritize the goodness of others. Because in the end, potang tinanam kang mayap, asahan mo, ing maging bunga nini, mayap mo rin. Amen. Talagad tamo po. Panalangin ding malda, kakalaguran kong kapatad, manalangin tamo king Diyos, ing ibang mayupayang tutu. Amin nye king kabubugtungan ng anak ke katamo, pepatibe king bayo at talanganggang tipan, kapamilataning sarili ng daya, at minye ke katamo, king kayang katawan at daya, ban maging pamangan, ding ke katang kaladwa. At nga tamo pong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para karing pari ng Santa Iglesia, aing manimura ng tungkulan, yaing ganap king Eucharistia, at tayid dakatasana king banala Eucharistia, banlugod at tigalang ing mabiyakatawan at daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para karing palpikasala, lalong-lalo na rin makalumok masolo kim pamikasala. Aga nakarasala indaya ng Kristo, ama kayos king kaladwara,
bang sumisila, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo im panalangin mi. Para kareng sablang misalwak indaya, kinggera o krimen, at para kareng pakamalantang miyangon na be, impakalulo ni sunubling mebye Kristo, may pakit sa karela, panalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katangan, miyabe-yabe, magmasusi kaniting Eukaristiya, akat tanda sana'y matinding kapag malasikitan para karem kakalulo, ding ulila, ding ating kapansanan at ding masakit, panalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngini adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginumit mong pakalulu mong pakiramdaman ding panalangin daring kekang talasuyo, saupan mo keng may kamatataga kapanaligan keka, pan makarapat mayap at makalugod king metong at metong, itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uling king kekang kaya pantinggap miyeng tinapi, yampang mi keka tinaping bunga ning gabon at pipagalaning tao, para kaya kami magawang tinapi ning biye. Mi puri ang Diyos, kapilan man. Bipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uling king kekang kaya pantinggap ming alakayampang mi keka, alakay bat king ubas at pipagalaning tao, para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mi puri ang Diyos, kapilan man. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamang dawon matanggap ya arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan na sana ning Ginoo tindaon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy paming miglalang, king kekang ganaka, ikatula mo sana reting ayin, ding tapat keka tayong timdasanang atalastas at mitmong tetagan lang magsalita, king katatuan amagdalang kaligtasan. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kekayo, At keka ang yat timurin, nayo laring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kamparati at numan ka rin oy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato ake kambabayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Ing karampatan mo ing poryanda kat pasalamatan, ding balayan ang kekang binugod at ing banal aparating kekang kayantabe. Ulinita, kambering sablang kororing anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya, layan makyabe king alangtok nang dang pamamiye kapurian keka, at ngamingan kakanta.
Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mit mo yaim banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan niya'y daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan niya'y daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan niya'y daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan niya'y daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, uli ni tapag paralampumi, pabanalan mo sa reting ayin, king espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Iesu Kristo. Bayami dawan ko sa lubkim pamaylasan at kamatayan, kinwane ing tinape. Te pasalamat ya kaya kapirason at binyene karing kaya ang disipulo at ngana, kuwanan niya iti kongan at kanan niya. Iting ka na akong katawan amidawon para kaya kayo. Maganyan mo naman kay ba't nga punan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya kabinyan ng kalis ka rin kaya ang disipulo nga na, kuwanan niya iti kongan minum ko kaniti, iting kalis ng kanakundaya, ning bayo at alanganggang tipan, amiwo para kaya kahit para ka ring dakaw, para king kapatawaran da ring kasalanan, dapta niya iti yanting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, ke kang kamatayan, ke kami ang papasyag. Ang gana kindatang ka, kingke kang ligaya. inyang ining gaganakan mi o ipa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning nagmudarawan mi keka, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ning pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbamaming pagamwa mo, king ikamingan sana misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o iba ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban may ganap king lugod muna, kambening kakaming Papay Francisco, ning kakaming Arsobispo'y Florentino, pasya ning kakaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na, din Father Noli, Father Megat, Father Jasper, ding sablang diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manena yung subling miye at ding sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga ban kayabe ng Maria, ing Virhenin duning Diyos, isa na sa kayang malay esposo. Ring naman ay apostol at ning sablang santo, tinupad kimaw mong kaburian, king kakabaning panawun, layon po riyan dakat
paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kamben at kayo, O Diyos, ibang mayupayang totoo, kagam ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang din, dangalan ligaya manggaman king alanganga. Amen. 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 Mitmong kapanaligan king ginutamo, mamustangan kaya. Ibami at sukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datan kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Ating pamamatawad bi karing mi kasala kaya kami, mga imo kaya paisawal king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kakang pakalulo, parati kang manatiling. Mikabos king kasalan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang, ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko. Babiye ko kaya kayo, emang sa babalik danting kaya kaming kasalanan, nanalawan mo, ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye at mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilanman, kekayo. At keka antimorin. At ngayon po'y pagkalubta mo, ing kapayapan king metong at metong kapayapan po. Kordero ni Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibe mo ke kami ing kapayapan. Niyo ing kordero ning Diyos, niyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring mayawos king apo naning kordero. Ginoo, kumatampan tanggap keka, dapos igkas miya ing amano mo, kumayap na ako. Nung karin atin tunay lugod, karin atyu in Diyos, ing lugod ng Kristo, ya intinipon kaya katamo.
Manalangin tamo. O mapamakalulong Diyos, ing kekeng pamakinabang, pasik na nga na sana ing kekaming kapagnasan at gawa na kaya tunes saksi ning kekang katutuan itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuma natiliya kayo, At kekan timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayan Diyos kilagyan ning iba ning anak at ning Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari ni at nomen ako king kapayapan. Salamat, King King Dios. Diyos. Magrasyang aldo po kay kayungan.